Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja din bái, beci beci zoruri alok alok zagar hóbor loi házir ói giyé. Foila cúrut bái, Indiyar mazé, Indiyar rajdán ziyán New Delhi asé, rajdánor mazé ekkán gari fúçanor zoriya, toi gari yián fúçe, fúçanor zoriya tinnán gari atafacór gari zoli giyé goi. Toi bekkín miliyóre total report mutabek añctho zon lóti manúic mara giyé, 12 zon manúic gáil óiye. Toi ziyán gari fúçanor zoriya endilla gari ókkol zoille, ar yián mazé ekkán, mane onora só video mazé dekíba cúndor gorí, sáf gorí video mazé dehá zar gari yián beci hótora gorí fúçe, zinor zoriya beci beci manúic mara giyé. Onora video só, Indiyar rajdán New Delhi mazé. Toi añára ze video dekí, añára sáf dehá giyé bekkín hoilla mane fúçanor zoriya hoilla ekkán luksán óiye, beci beci manúic ókkol luksán óiye. Toi ibá ki honikka plan gorí fúçaiye naki endilla honó ekkán garir hássar zoriya gari fúçe de. Toi yiánolla buli aró investigation cúru goijjé, alok alok zagar mazé investigation ókkol endilla gorát asé, Indiyar ki ókkole, endilla fulic ókkole. Toi beci endilla honikka mane plan gorí fúçaiye, endilla yó beci, endilla yó lok bazar hóbor mazé mane plan gorí fúçaiye, en hoiyóre hoitó sar. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Pakistan ar Afganistanor babote. Bái, hás gorí Pakistan ar Afganistanor babote duní decót hotá hoibolla buli hoi, kintu boiye, boile bái tará hotá kamiyab no, kiyólla kamiyab no hoódde óile, endilla Pakistane hoóde hondilla tor decór mazé TTP ókkol ziín asé, iín eçé añár decór bútore alok alok zagar mazé hámla ókkol goré, ar security deal ódde óile, mane agreement gorí dóilla óile, ziín alok alok añár decór mazé, mane Pakistanor bútore gólile TTP ókkol hámla ókkol goré, ziín zoriya military ókkol mara za Pakistan ar public ókkol mara za. Toi endilla ziín hámla ókkol goré, iínor bon gorá foribó, iínor zimma tuáñrattú luwa foribó. Mane tuáñrattún e security iínor zimma luwa foribó, mane en hoiyóre bái Talibanore hoiyé, mane Taliban hoóde añára endilla loi no faijjum, TTP hoóde ibálla añárar honó talluk nái, ibá tor decór mazé keén gorér keén no gorér, iínor zimma añára bilkúl loi no faijjum, en hoiyóre bái Afganistanottú juab diye, juab donor zoriya hotá boni no óiye, boni zeto hotá no óiye bái Afganistanor uore Pakistanor torfóttun hámla goijjé, Afganistanor torfóttun Pakistanor uore goijjé zano, Pakistane Afganistanor uore hámla goijjé de, onora video só. Toi bái, onora Gazar babote ziín hóbor ókkol asé, iín hoiyum bái. Hás gorí Israel torfóttu ceasefire báñgiyóre aijjó foijjonto hámla lattat gorát asé Israel torfóttu. Aijjó yó ceasefire báñgiyóre, agreement báñgiyóre Gazar uore beca beci hámla, hó zagat hámla goijjé onora só. Israel torfóttu Gazar uore goijjé de hámla ceasefire báñgi baade onora só video. Tobe Israel torfóttu tomar lac ókkol hái félai hámla gorá abar cúru gorí di félai dó. Kintu sairgúa lac aijjó foijjonto asé en hoiyóre hoór. Ki onora ziyán report aiccé bái, yián mazé, yián mazé hoódde Israel torfóttun officially, Israel torfóttun officially Lebanonor mazé bóle bái border, mane Lebanonor ekule yó zaga ókkol ki goijjé, kobza goijjé, mane endilla military ba military endilla center ókkol banaibólla bóli endilla zehóno. Munan officially Lebanonor zaga ókkol Israel torfóttu kobza goijjé. Lebanonor bái, Gazar no, Folostinor no, West Bankor no. Horiyar Lebanon, onora só, Gazar yó kobza gorí félar, West Bankor yó kobza gorí félar, endilla Folostinor kobza goitté goitté, ontu Siriyattún eddo kobza gorí félaiye already, ar Lebanonor mazé kobza gorá cúru goijjé Israele. Kintu bái, beci hótara hotá no, yián ekkán beci dhoóñr sintar hotá aijja. Arob dec ókkol gúri gúri Israel sairottu hámla goré, sair fañs decor uore hámla gorát asé, ar kobza gorát asé. Ar Arob dec ókkolottu aijjó foijjonto Israel edde Amerikare beca beci dhoóñr dus, dar dus to fúañijjar dhoil lager. Tobe añára report ekkán soiya, Israele hoódde Hezbollah group zibá asé, ibáre Irane support gorér, ziyán international law mutabek law re báñger. Hone Irane bóle Hezbollah group ore support gorér de tolla Irane international law ziín asé, kanun ókkol asé, iínore báñger en gorí bái Israelor torfóttun hoi report onora dekó de yiánor mazé. Te onora báfo sai Israele hon international kanunore manedde? Hé? Israele hon international kanunore manedde? Irane Hizbullah guruf ore hátiyar supply goredde, hátiyar ókkol dedde, support goredde. Yián international kanunore zodi Irane báñgi dile, fañssán dec, sair fañssán decor lagatar hamla gorat asé. Yián international kanunore no báñgir Israel. Sair fañssán decor kobza gorir, Gazzar uore hodún manúic mari félaiye, ar hodún manúic ókkol asé duk far. Kobza gorir Gazzare, mane West Bank ore kobza gorir, Lebanonot kobza gorir, Siriyat kobza gorir, ar dec ín ókkol inor uore hamla elakat gorat asé, ín bóle international law re no báñgir Israel. Ó Irane sirif Hizbullah guruf ore support gorer de yián bóle international kanun ore báñgir, hone Irane. Hottór biyakkol hol, kintu duniyar mazé sendal loi maribar time zargói. Buzó né báiyain? Kintu aicá foijjonto Arob dec ókkolottún beci dustor dor lager. Báiyain, aste aste Arob dec ókkolor uore yó aibó. Onora saiyó. Arob dec ókkole ze nizam mari táikke né, tarar uore mosibot ín hámaka aibó. Israel, Amerika yót fai Arob dec ínore. Tobe sirif ín no, Israel ot endilla report or mazé lok fa zade, giyé de November, endilla 2024 or November, ya soler de November. Endilla ceasefire óiye de, endilla Hizbullah guruf ziba asé bále Israel or 2024 or November mas ceasefire óiye, ya aijja ek bosór óiye. Aijja ek bosóror bútore endilla Hizbullah guruf or torfóttu uggúa meçir dola dó, uggúa gulir gula dó Israel or kúlot no mare, kintu Israel or torfóttu báiyain 5000 no hobar uore foijjonto Lebanon or uore hamla goijje ceasefire báñgiyóre ek bosóror bútore. Te onora báfo sai, e hondilla bormacai, hondilla nattuagiri Israel Middle East or mazé cúru goijje onora só. Agreement gorer, agreement gori baade hamla gore báiyain. Agreement gore, agreement gori baade hamla gore. Kintu agreement zodi Hizbullah guruf báñgito, fura duniyai kái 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 kutti guzore fán guzorito fura illa Western country ókkol, Arob dec ókkol guzorito. Ceasefire Hizbullah guruf báñgito buli. Aijja Israel e báñgi de tolla bekkún les funot diyóre Arob dec ókkol, illa Amerika, ar harekka illa Western country ókkol les, buzón báiyain, ciyal ore les funot di boi táikke de kiyólla Israel e ceasefire báñgile honikka matiya nai. Buzón báiyain, Israel to fura duniyar goddar. Ze matibo tare muk nari dibolla kucíc goribo. Tolla. Onora só report or mazé hoódde, endilla ek bosóror bútore, 2024 or November lóti 2025 or November or bútore 366 zon foijjonto Hizbullah guruf or manúicore añára Israel e mari félaiye, en hoiyóre báiyain, ceasefire agreement gori baade ek bosóror bútore edún Hizbullah guruf or manúic maijje en hoiyóre báiyain Israel or torfóttu hoiye báiyain. Te báiyain hoile no óibo. Zin manúic maijje hoór ek bosóror bútore agreement gori baade, er bútore óito fare, noóile 10 zon óito fare de Hizbullah guruf or manúic. Ói, 10 zon, añí onora hoi faro, añí ín aijja hóbor banai de ek bosór bútore bout beci, dui tin mac beci ói giyé. Toi aijja hóbor saidde aijja bosór dui bosór tor beci ói zargói. Ede hamla cúru óile te lagatar fottí din ede hóbor sai, ar daily sai, fottí din. Buzón báiyain? Te báiyain, er bútore becittú beci 10 zon óile Hizbullah guruf or manúic óibo, zin Israel e hamla goronor zoriya mara giyé. Er bútore ar 10 zon baade zedún onora 366 zonor bútore zedún asé, 10 zon zaile ar 55 zon, 56 zon ne? 56 zon bekkún public manúic maijje de Israel or torfóttu. Agreement gori baade Lebanon or mazé báiyain edún public mari félai diye. Onora zon Hizbullah guruf or manúic buli hoó, 366 zon, er bútore 10 zon dóro Hizbullah guruf or manúic. Ar bekkún public manúic. Zinore Israel ceasefire agreement gori baade 4500 bar endilla Lebanon or uore hamla goronor zoriya hodún mara giyé de, e 366 zon ín bekkún mara giyé de. Israel e báiyain ceasefire bilkul follow no gore. Onora só Gaza mazé hamla goijje, onora agor video mazé dahái. Gaza mazé ceasefire goijje, agreement goijje, kintu lagatar hamla gorat asé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor Iranor babote báiyain, Iranor ziba security chief asé, íbar torfóttu hoiyé de Western country óile Europe dec ókkol ar Amerika eddur, ítara eddur position or mazé no aiyé, eddur power or mazé no aiyé de, ítara Irane hoddur range ola, mane hoddur range ola missile banaibo, yián ítara faisala gori faribo de, ítara hoi faribo de, ítara yiánor babote hotá hoi faribo, eddur position or mazé asé Western zin dec ókkol asé, West, foccimor dec ókkol asé, ín eddur power or mazé, eddur position or mazé no aiyé, engori ziba Iranor security chief asé, íbar torfóttu hoiyé. Tobe onora buzi faijjó na, range, missile or range, Irane zin missile ókkol zin banar báiyain beci hotornak missile ókkol, ballistic missile ókkol báiyain, inor range beci dure zar. Mane zin Irane direct Israel ore zin missile ín loi thíki fare, direct zai forer goi target mutabek. Direct Irane kintu ziba target gore, direct híyan zai forer goi báiyain missile. Tobe ín dekíyore Western ze foccimor dec ókkol asé, ítara ó mare, Irane eddur missile banaiye de banaiye. Eddur range ola, eddur lamba zaga, distance, zagare giya gori aiyé de, eddur banaiye de banaiye. Yá baade ar ze ziyán target gore, eddur dur target mutabek ai forer goi missile. Te ín loi western country ókkol, Amerika ar Israel beca beci mata utar bái. Etolla buli western dec ókkole beca beci Iranore sibaidde. Irane ze missile ókkol long range loiyóre lamba dure za de endilla missile ókkol ze banar, ínore no banaibolla buli beca beci mana gorer. Etolla buli Iranor security chief ziba asé, ibar torfóttu hotá yián hua foijjé de, foccima dec ókkolottún eddur position nai de, ítara eddur position or maze no de, ítara Iranore, Iranor missile or range hoddur ówa foribó, hoddur no ówa foribó, tará faisala gori fare eddur, aiccé position or maze no aiyó, tuáñra en goríba. Fura foccima dec ókkolore Iranor torfóttun mana goijjé, Iranore inor babote hono hotá no hoibolla buli hoiyóre. Tobe onorare yá Sudanor babote kissú hóbor hoiyum. Ben hás gorí Sudanor maze onora ziín oloidde elaka dekóra, gura gura diyan oloidde elaka, lal lin no, lal lin óilde Sudan Armed Force or átor maze asé ziín rapid la ki asé la RSF or átor maze asé. Te oloidde elaka, eçe ekkán onora ziyan elaka dekór, Al Fashar ziyan céher asé, yiánor 25,000 foijjonto manúic ehón ziba ki asé, group asé RSF, tarár hátor, tarár kobzar maze óigiyoi goi 25,000. Inore honomikká zaito no de, kintu dáiyore zai faijje de 80,000 loti manúic Al Fashar ziyan asé, céher yíanottú neiliyore barimikká giyé goi. Te ze 25,000 foijjonto manúic táiye goi céheror bútore, ítarar uore borabor zulum ókkol báiyain gorér RSF or torfóttu. Borabor zulum gorér, zibare Dubaiye support goré, group íbaye. Buzír mane, masala ítara ek dákottu hámla gorí gorí nuaiyé niya, hámla gorí gorí añár maze duadi gorí manúic nelar maze 80,000 foijjonto manúic neli zaigói faijje céher yíanottún, 25,000 foijjonto manúic céher yíanor maze táiye goi, zinor uore ehón zulum lagatar soler, 3-4 házar uore morot fuain mari félaiye, maiyafuainore zulum ókkol gorér, onora bout video dekódde asé, ya zulum ókkol gorér, endilla hóbor maze endilla dua aiyé de, endilla dua opinion, endilla dua source ókkol aiyé de, eçettu hóbor ókkol, endilla ziyata manúic ókkol endilla dhoóñr gat goríyore endilla 100, 200, 250 zon endilla manúic gator maze lamai diyé ziyata, bade uottú undire ziyata manúic ókkol fura de félar hoódde bái, endilla hóbor ókkol, endilla report ókkol lok faa zar, beci ocánti lage de hoór, aijja ekkán musolman decor bútore, aijja musolmane hodún musolmanore hondilla federa gorí zulum gorér sóbe, hondilla, buzáibar asé né bái, buzáibar hondilla hocto, átore ulda bañdí lotkai erer. Bái, uttú gari solai der, open fire gorér, eddur manúic tu añçair matá sai guli mari der, dhak sai guli mari der, honna fusar fissá firidde no sar. Yíanottú bái onora báfo sai, eggúa manúic zinda, oindora zalai di félar de bái, hodún musolman ar hodún musolman, sirif kiyólla cúna cántir kessú faida giyólla buli re. Mal saman olla buli re. Haze Dubai zindilla gorí support gorér bái. RSF ore zino zira ja Sudanor maze hálot soler bái. Te bái, oloidde elaka zin dekór de, ín óilde Sudanor RSF or kobzat, lal elaka zin dekór, ín óilde zin armed force asé, officially force asé, government, ítarar kobzar maze asé. Te ín zin soler, ín óilde oloidde elakar bútore, ora kottukkán onora dekór diya, Al Fashar hoiyóre, yíanor maze soler de mamala ín bekkún. Te bái, aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora Sudanor bái endilla musolmanolla dua goríba, Folostinor bái musolman ókkolla dua goríba. Te bái beci ocánti lager, aijja Afganistan, Pakistan, duniya musolman dec bái, duniya dece hámla goille moredde musolman, luksan odde musolman. Te Sudanor maze aijja ín soler odde musolman, buzír mane Folostinor maze moredde musolman, Lebanonot musolman, hár ekkán zagar maze ze maze musolman bái hocto fadde, kiyólla hoilé musolmanor zin dec ókkol asé, ín ettefak no, ar musolmanor zin ki ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, ín ettefak no bái. Tarár bútore ettefak nai, tarár ham óilde endilla ar zone fúndai gorí dua gorí hái faille furai giyói, ar zone fúndai gorí dua gorí hái faille furai giyói, yián óilde tarár eddur, yián óilde tarár dhoóñr ham buzé yiánore. Kintu bái azadi hoóde yián beci dhoóñr sis asé. Te bái aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar video share gorí diba, bec kom óile comment ot hoi zaiba bái. Fottek bái endilla channel subscribe gorí zaiba, ze bái subscribe no goré. Video share gorí support gorí zaiba. Assalamu alaikum.